Ja nüüd see avavilega kõlab, Flora paneb palli mängu ja esiliiga teine sinna ette, tsooni tuleb lööka ja juba on Arman Zaparinsil käed tööta. Abi on ka kasti jõudnud, tuleb senderduus, aga ei saa sealt löögile, hüpatakse palli alt läbi ja kuigi nüüd jätkab. Flora tõesti nii kui on siin palli võitnud, väga kiirelt on alla jõudnud ja nüüd Timofejev lööb, aga suudab Arman Zaparins selle palli sealt ära tuua. Timofejevil selline maasika võimalus koht seal ees. Kuressaarega Laenu lepinguga sõlmis. Ja nüüd siin väga ohtlikult oli Aparins pudistamas. Timofejevi treeningul, vabandust siin soojendusel saadud, õlavigastus ei osutunud liiga tõsiseks, sest Timofejev on olnud üks ohtlikumaid. Ja nüüd hea sõõduga leiab Šapovale, on ta seal läbi väsemas ka tuleb löök, aga Aparins toob ära. Malinin. Ja nüüd hea sõõduga leitakse seal omad mehed ja ei. Ja mängitakse löögile sealt ja tuleb ka hea purrakas, aga Pura taas tulemas ja on keskelt võimalus, tuleb lööka, aga lööb mõõda Šapovalov. Oli see Malinin see, kes õigel ajal selle olukorra klaaris. Ja nüüd on löögi ka Timofejevil. Praegu taas ründamas Komissarov hea sõõduga leiab, see Šapovalov on löögi koht ja on olemas. Aleksandr Šapovalov lööb oma hooaja teise värava ja FC Flora U21 võistkond läheb seda derbimängu 1-0 juhtima. Nagu näete, siis korralik küla. Mehed vastas ei ole kuskil minna. Tuhkanen nüüd läheb kaugel löögile. Ei olnud paha üritus. Vasaku jalaga korralikult. Vaatame enne siit selle olukorra ära. Siit tuleb veel löök ja on olemas. 2-0. Aleksandr Šapovalov isiklikult. Ja hooaja kolmas värav siis siin teises voorus juba Šapovalovile eelmise looajal. Ja nüüd leitakse hea sõet Malinin lööb ka. Ja taas väga kavalalt otsitakse seal omasid Ilinin nüüd lööb ja lööb mõõda. On tuleb sõet kõrvale ja lööb ära. Lööb ära, Matjas Männin on läbi värava vahi. No ei teinud oma seda olemist seal kõige lihtsamaks 75. minutil. Ja tundub, et hingab ise ka kergendatult, et selle palli. Nüüd on seal koht olemas, tuleb löök ka, aga pehmed senderduskaitse tuleb sealt löök ka, aga lappa jaoks see probleem ei valmista. Petrunin tuleb sealt löökig Natenkolt ja ei olnud paha. Ei olnud üldse paha see löök Klebig Natenkolt. Tuhkanen. Ja tõstega leidis nüüd taas Šapovalov ja Šapovalov otsimas oma kübarne trikki lööb ja lööb mööda. Kaks üleminutit kohtumisel on antud. Ja siit on otsimas Šapovalov veel oma kolmandat lööb ja suurepäraselt toob. Võimalus Floral. Tuleb tera palli võra võtta ka! Ja Aparins toob joone pealt selle palli ära ja nüüd kõlab ka kohtumise lõpuvile. FC Flora U21 võistkond saab 3-0.